Dear friends and listeners, the Friend Circle of Mincholi Journal had arranged a World's Poets Meet on 8th December 2024, where more than 20 poets of various countries of this world have participated. I have represented Kannada poets and presented two poems of mine. I have presented two poems in English. Now, for the sake of my Kannada listeners, I will present those two poems along with the original Kannada poems. The first poem is Three Salutes of a Half-Born Ukraine Child. ಇದು ಮೂಲ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟಿದ ಉಕ್ರೇನ್ ಕೂಸಿನ ಮೂರು ನಮಸ್ಕಾರ ಅಂತ ಇದರ ಶೀರ್ಷಿಕೆ. ಈ ಪದ್ಯವನ್ನು ಓದುವ ಮುಂಚೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಇದಕ್ಕೆ ಹಿನ್ನೆಲೆ ಹೇಳುವುದು ಅಗತ್ಯ ಇದೆ. ಅದನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿಬಿಡ್ತೇನೆ. ರಷ್ಯಾ ಮತ್ತು ಉಕ್ರೇನ್ ಯುದ್ಧ ಆರಂಭವಾದ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ರಷ್ಯನ್ ಸೈನಿಕರು ಉಕ್ರೇನಿನ ಒಂದು ಪ್ರಸೂತಿ ಗೃಹದ ಮೇಲೆ ಬಾಂಬ್ ಹಾಕ್ತಾರೆ. ಎಷ್ಟೋ ಮಹಿಳೆಯರು ಹೆರಿಗೆಗಾಗಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರವೇಶ ಪಡೆದಿರ್ತಾರೆ. ಆ ಬಾಂಬ್ ಬಿದ್ದ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಮಹಿಳೆಗೆ ಹೆರಿಗೆ ಆಗ್ತಿರ್ತದೆ. ದುರದೃಷ್ಟವಶಾತ್ ಆ ಮಹಿಳೆ ಸತ್ತು ಹೋಗಿಬಿಡ್ತಾಳೆ. ಆ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಅವಳ ಗರ್ಭದಿಂದ ಅರ್ಧ ಕೂಸು ಹೊರಗೆ ಬಂದಿರ್ತದೆ, ಇನ್ನು ಅರ್ಧ ಕೂಸು ಗರ್ಭದ ಒಳಗೇ ಇರ್ತದೆ. ಹೀಗೆ ಅರ್ಧ ಹೊರಗೆ ಬಂದಂಥ ಕೂಸು ಈ ಜಗತ್ತನ್ನು ನೋಡಿ ಅದು ದುಃಖವೋ ಸಂತೋಷವೋ ಇನ್ನೇನೋ, ವೆದರ್ ಇಟ್ಸ್ ಎ ಲ್ಯಾಮೆಂಟಿಂಗ್ ಆರ್ ಗ್ರ್ಯಾಟಿಟ್ಯೂಡ್ ವಾಟ್ ಎವರ್ ಇಟ್ ಮೇ ಬಿ, ಅದು ತನ್ನ ಆ ಒಂದು ಭಾವನೆಗಳನ್ನು ಅಭಿವ್ಯಕ್ತಿಪಡಿಸಿದ ಕವಿತೆ ಇದು. ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟಿದ ಉಕ್ರೇನ್ ಕೂಸಿನ ಮೂರು ನಮಸ್ಕಾರ ಅಂತ ಇದರ ಟೈಟಲ್. ಇದನ್ನು ಮೊದಲು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನೀನೇ ಸತ್ತಿರುವಾಗ ನಾನು ಹೇಗೆ ಬದುಕಬಲ್ಲೆ ಅವ್ವ, ನೀನೇ ಸತ್ತಿರುವಾಗ ನಾನು ಹೇಗೆ ಬದುಕಬಲ್ಲೆ ಅವ್ವ, ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ನಿನಗಿದು ನನ್ನ ಮೊದಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ನೀನೇ ಸತ್ತಿರುವಾಗ ನಾನು ಹೇಗೆ ಬದುಕಬಲ್ಲೆ ಅವ್ವ, ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ನಿನಗಿದು ನನ್ನ ಮೊದಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ನನ್ನವ್ವನ ಗರ್ಭ ಛೇದಿಸಿ ಯುದ್ಧ ಮಹಾಯಜ್ಞಕ್ಕೆ ಆಹುತಿ ಕೊಟ್ಟ ಸಾಹಸಿ ಸೈನಿಕರೇ, ಮರೆಯಲಾಗದು ನಿಮ್ಮ ಮಹಾನ್ ಕೃತ್ಯ. ನನ್ನವ್ವನ ಗರ್ಭ ಛೇದಿಸಿ ಯುದ್ಧ ಮಹಾಯಜ್ಞಕ್ಕೆ ಆಹುತಿ ಕೊಟ್ಟ ಸಾಹಸಿ ಸೈನಿಕರೇ, ಮರೆಯಲಾಗದು ನಿಮ್ಮ ಮಹಾನ್ ಕೃತ್ಯ. ಅರ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ಳಿ ನಿಮಗಿದು ನನ್ನ ಎರಡನೆಯ ನಮಸ್ಕಾರ. ಅರ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ಳಿ ನಿಮಗಿದು ನನ್ನ ಎರಡನೆಯ ನಮಸ್ಕಾರ. ಸಾರ್ಥಕವಾಯಿತು ನಾ ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟುತ್ತಲೇ ಸಾಯುವ ಈ ಕ್ಷಣ, ಸಾರ್ಥಕವಾಯಿತು ನಾ ಅರ್ಧ ಹುಟ್ಟುತ್ತಲೇ ಸಾಯುವ ಈ ಕ್ಷಣ. ಬದುಕಿದ್ದಿದ್ದರೆ ಯುದ್ಧೋನ್ಮಾದದಲ್ಲಿ ಮಿಂದೆದ್ದ ನರ ರಾಕ್ಷಸರ ತೀರದ ದಾಹಕ್ಕೆ ಸಾಯುತ್ತಲೇ ಇರಬೇಕಿತ್ತು ಪ್ರತಿದಿನ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣ. ಬದುಕಿದ್ದಿದ್ದರೆ ಯುದ್ಧೋನ್ಮಾದದಲ್ಲಿ ಮಿಂದೆದ್ದ ನರ ರಾಕ್ಷಸರ ತೀರದ ದಾಹಕ್ಕೆ ಸಾಯುತ್ತಲೇ ಇರಬೇಕಿತ್ತು ಪ್ರತಿದಿನ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣ. ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ ಅದಕ್ಕೆಂದೇ ನಿಮಗೆ ಯುದ್ಧ ದಾಹಿ ಆಳರಸರೆ ನನ್ನ ಮೂರನೆಯ ಹಾಗೂ ಕೊನೆಯ ನಮಸ್ಕಾರ. ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ ಅದಕ್ಕೆಂದೇ ನಿಮಗೆ ಯುದ್ಧ ದಾಹಿ ಆಳರಸರೆ ನನ್ನ ಮೂರನೆಯ ಹಾಗೂ ಕೊನೆಯ ನಮಸ್ಕಾರ. Now I will present its English translation. The translation is done by my friend and English professor T.S. Gururaj. The title of this poem is Three Salutes of a Half-Born Ukraine Child. A brief introduction to the poem. A bomb blasted on a hospital in the beginning of Russia-Ukraine war. It crushed the womb of a woman when she was giving birth to a child. The child was half-born and half of its body was inside the womb itself. The half-born baby is expressing its gratitude to this world before its last breath. Poem, Three Salutes of a Half-Born Ukraine Child. Oh mother, how can I be alive when you are dead? Oh mother, how can I be alive when you are dead? Here is my first salute to you for bearing me, though half-born. Here is my first salute to you for bearing me, though half-born. One more salute to all those warriors. One more salute to all those warriors who shattered my mother's womb and got her sacrificed in the war of pride. One more salute to all those warriors who shattered my mother's womb and got her sacrificed in the war of pride. Blessed I am to die while being born. Blessed I am to die while being born. If ever I were to live, I would have died every day, every second for the endless thirst of warmonger demons. Blessed I am to die while being born. If ever I were to live,
I would have died every day, every second for the endless thirst of warmonger demons. Thus, my third and final salute to you, great rulers. Thus, my third and final salute to you, great rulers. ನಾನು ಓದಿದ ಎರಡನೆಯ ಕವಿತೆ ಒಂದು ಗಜಲ್. ಮೊದಲು ಈ ಗಜಲನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಓದ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಗಜಲ್. ಎಷ್ಟೊಂದು ಹಾಡುಗಳು ಹಾಡಿಕೊಂಡಿವೆ ಇಲ್ಲಿ, ಪಾಡುಗಳು ಉಳಿದಿವೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಜೋಡುಗಳು ಸಾಗುತ್ತಲಿವೆ ನಿತ್ಯ, ದಾರಿ ಉಳಿದಿದೆ ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಹಾಡುಗಳು ಹಾಡಿಕೊಂಡಿವೆ ಇಲ್ಲಿ, ಪಾಡುಗಳು ಉಳಿದಿವೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಜೋಡುಗಳು ಸಾಗುತ್ತಲಿವೆ ನಿತ್ಯ, ದಾರಿ ಉಳಿದಿದೆ ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ತೂತುಳ್ಳ ಮಾತುಗಳು ಭೀತಿಯಿಲ್ಲದೆ ಎಗರಿ ಮಂಕು ಬೂದಿಯ ಸುತ್ತ ಎರಚುತ್ತಿವೆ. ಮೌನಗಳು ಅಳುಕುತ್ತ ಮಾತಿಗೆ ತಡುಕುತ್ತ ಬಾಯಿ ಬಿಡದುಳಿದಿವೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಬಾಯಿ ಬಿಡದುಳಿದಿವೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ನದಿ ತುಂಬಿ ಹರಿದರೂ ಬದಿಯ ಹೊಲವಣಗಿವೆ, ಹಸಿರಿಗೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಆಕ್ರಂದನ. ನದಿ ತುಂಬಿ ಹರಿದರೂ ಬದಿಯ ಹೊಲವಣಗಿವೆ, ಹಸಿರಿಗೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಆಕ್ರಂದನ. ಮರಳ ರಾಶಿಯೇ ತುಂಬಿ ಆಣೆಕಟ್ಟಿಯ ತುಂಬ, ಹೂಳೆಲ್ಲ ಉಳಿದಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಹೂಳೆಲ್ಲ ಉಳಿದಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ನಾಯಿ ನರಿಗಳ ಕೇಕೆ ಮೇರೆ ಮೀರಿದೆ ಈಗ, ಮಾನವನ ಒಳದನಿಗೆ ಏನಾಗಿದೆ. ನಾಯಿ ನರಿಗಳ ಕೇಕೆ ಮೇರೆ ಮೀರಿದೆ ಈಗ, ಮಾನವನ ಒಳದನಿಗೆ ಏನಾಗಿದೆ. ಕೇಳುವವರಿಲ್ಲದೆ ಗೋಳಿನ ಕಥೆಯನ್ನು, ಎದೆಯುಲಿಯು ಅಳುತ್ತಲಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಎದೆಯುಲಿಯು ಅಳುತ್ತಲಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಆಶ್ವಾಸನೆಯ ಸೌಧ ಕಟ್ಟಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಲಿದೆ, ಆಧಾರ ಎಲ್ಲಿದೆಯೋ ಕಾಣದಿಲ್ಲಿ. ಅಡಿಗಲ್ಲ ಮೇಲೊಂದು ಇಡಿಗಲ್ಲು ಬೀಳದೆ, ಅಡಿಪಾಯ ಖಾಲಿ ಇದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಅಡಿಪಾಯ ಖಾಲಿ ಇದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಕೋಣಗಳ ಎಗರಾಟ ನಿತ್ಯ ನಡೆದಿದೆ ಇಲ್ಲಿ, ಮರಗಿಡ ಕತ್ತರಿಸಿ ಹಾಳಾಗಿವೆ. ಕೋಣಗಳ ಎಗರಾಟ ನಿತ್ಯ ನಡೆದಿದೆ ಇಲ್ಲಿ, ಮರಗಿಡ ಕತ್ತರಿಸಿ ಹಾಳಾಗಿವೆ. ಗುಬ್ಬಿಗಳ ಚಿವ್ವಾಟ ಆಸರೆಗೆ ಅಲೆದಾಟ, ದಿಕ್ಕೆಟ್ಟ ಸ್ಥಿತಿಯೂ ಇದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ದಿಕ್ಕೆಟ್ಟ ಸ್ಥಿತಿಯೂ ಇದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ನಿನ್ನೆದೆಯ ಅಳಲೆಲ್ಲ ಸಾದರದಿ ಬಗೆದಿರುವಿ, ಆದರಿಸಿ ಕೇಳುವವರಿದ್ದಾರೆಯೇ. ನಿನ್ನೆದೆಯ ಅಳಲೆಲ್ಲ ಸಾದರದಿ ಬಗೆದಿರುವಿ, ಆದರಿಸಿ ಕೇಳುವವರಿದ್ದಾರೆಯೇ. ಕೇಳಿಯೇ ಕೇಳುವರು ಎಂದಾದರೊಮ್ಮೆಂದು, ಎದೆ ಆಸೆ ಉಳಿದಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಕೇಳಿಯೇ ಕೇಳುವರು ಎಂದಾದರೊಮ್ಮೆಂದು, ಎದೆಯಾಸೆ ಉಳಿದಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. ಎದೆಯಾಸೆ ಉಳಿದಿದೆ ಇನ್ನೂ ಹಾಗೆ. Now the English translation of the ghazal. Again it is translated by my friend T.S. Gururaj. Ghazal. Many songs have been sung here, but the sorrows remains still. Many sandals travel here every day, but the path remains still. Many songs have been sung here, but the sorrows remains still. Many sandals travel here every day, but the path remains still. Bottomless words spring up with no fear and mesmerize people. Silence hesitates, tumbles for words, with unopened mouth still. Silence hesitates, stumbles for words, with unopened mouth still. Though the river overflows, fields are dry. Though the river overflows, fields are dry, cry for green all over. The beds of sand fill the dam, the silt remained uncleared still. Though the beds of sand fill the dam, the silt remained uncleared still. Endless hall of dogs, fox, and what happened to inner voice of man? Endless hall of dogs, fox, what happened to the inner voice of man? The tales of sorrows remains unheard and continue to haunt still. The castle of hope is being built, but where is the foundation? The castle of hope is being built, but where is the foundation? Without the pile of strong stones, the base remains weak still. Without the pile of strong stones, the base remains weak still. Routine play of buffaloes is on, shattered are the plants and trees. Routine play of buffaloes is on, shattered are the plants and trees. The cry of sparrows, search for shelter, confused state remains still.
The cry of sparrows search for shelter, confused state remains still. You have unfolded all your pains, but is there anyone to hear? You have unfolded all your pains, but is there anyone to hear? Someone may hear sometimes, the hope remains in heart still. Someone may hear sometimes, the hope remains in heart still. The hope remains in heart still. Thank you for kind listening.